Sa mga pangenot na bareta, 170,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na-recover sa Albay. Lalaki gadan sa kasulo sa Daraga. Lalaki gadan kan Malamo sa Camarines Sur. Pagmukna nin sa Diring Community College kan Santo Domingo kasado na. Asin bistuhon ang Bicolanong pambato kan Pilipinas sa table tennis para sa papaabot na SEA Games. Maray na hapon, Miyerkules, Marso 15, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. 170,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa magkasuway na operasyon sa Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Balik rehas ang 43 anyos na si Emilita Boton, kang San Antonio Street, Barangay Zone 3, Libon, Albay, matapos na magpositibo sa pagkondusir na entrapment operation kang pinagsarong pwersa kang Pedeg Bicol. Sa panginginot ni Police Lieutenant Colonel Herel Bruno, si IDG Albay asin Regional Intelligence Unit 5, nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang sarong medium asin sarong big plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na nasa 15 gramo asin nagkakantidad 102,000 pesos. Siya ay included sa Regional Calibrated Priority Database on Illegal Drugs dito sa buong Bicol. Siya ay isang high-value individual. Sigun sa opisyal, taon 2015 kan makulong si Boton huli sa pagkakaimbuelto sa illegal na droga. Siya ay nahuli na ng implementation of search warrant na kinasa ng Libon MPS. So, nung nakalaya siya, na-dismiss yung kaso, bumalik na naman siya sa ng illegal drugs, doon na naman ulit sa Libon. Arestado man ang 30 anyos si sila Arnel Lubirisa kan Barangay 28 Victory Village kang syudad ning Legazpi sa pigkondusir na bypass operation kang Legazpi City Police Station pasado alas 6 kasubanggi. Nakumpiskar sa sospek ang 10 transparent plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 10 gramo o 68,000 pesos. Monitoring, ang validation po kan mga reports na makakuha po na kang satuya pong mga operatiba. Sa tabang man po kang komunidad na kung sa inyani po paulit-ulit na po inipigataram na yaon po katabang may dakulaon ng tabang sa muya kang community na nakakariparo po kan mga presensya kay mga mararaot na elemento. Sigun sa ipatura, dati naman nanadako pang sospek huli sa pagkakaimbuelto sa illegal na droga. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga nakumpiskar na illegal na droga asin iba pang paraphernalia. Naatubang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang duwang suspitsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki gadan kan mabutod sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Javnela Liantos. Gadan ang 50 anyos na si Ricky Sarmiento kan Sitio Castillo, Barangay San Ramon, Siruma, Camarines Sur, kan mabutod sa kadagatan sakop kan parehong banwaan. Sa impormasyon, Lunes, Marso 13, lunad kan sa iyang pagsadiring bangka, pauli na kutaan biktima sa saindang residensya matapos na makipag-inuman sa Barangay San Antonio, Tinambak, alagad sa kusog kan pagbadol kan ukol sa piglulunadan kaini, nahulog ang biktima hasta sa mabutod. So more or less, yung distance po is 1.5 kilometers po yun from Barangay San Ramon, Siruma. Papunta po doon sa pupuntahan niya sa San Antonio, Tinambak. So medyo may distansya po and mahangin, maalon. So dahil nga po paddle lang naman yung gamit niya doon sa bangka niya, siguro po nakapsize yung bangka. Narecover ang hawakan biktima alas 10 din aga kasuudma na nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kan banwaan. Ang kapamilya na ni Sarmiento ang nakadukay sa hawak kaini matapos kan sa indang ginibong paghahanap na tulos man na ipinaabot sa kaaraman kan otoridad. Sa amin lang ma'am is constant reminder ng ating kapulisan na kapag ka nakainom po, huwag na po tayong magbiyahe pagka mga ganyan. Alam naman natin mag-isa tayo. So maging
Kumbaga, security conscious din tayo sa ating sarili para maiwasan nga po yung ganitong klase ng mga insidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jobnela Liantos, Bicol University Intern. Istorya ng pagbangon piglunsar kan Employees Compensation Commission Bicol. Ano ang obheto kan programa aramon ta sa istorya ni Miriam Manalili. Labian pasasalamat kang 44 anyos na si Marlon Nierva kan Barangay Bigaa, Legazpi City. Saro kaya siya sa mga benepisyaryo kan Employees Compensation Commission Bicol o ECC. Person with Work-Related Disability o PWRD si Marlon. Taong 2002 kan mag-apply siya sa ECC na maging benepisyaryo sa mga programa kan opisina. Oktubre parehong taon kan makasabay na siya sa listahan kan mga pigtatabangan kan ECC. Sabi niya, sa 5 bulan niyang pagiging miyembro kan ECC, dakula na naidara kaining katabangan sa buhay niya urog sa pinansyal na aspeto. Namimiss ko rin yung trabaho sa barko pero wala tayong magagawa kasi ito na yung binigay ng Panginoon na hindi na talaga makabalik ng trabaho. Kaya mag-business na lang, alagaan ko na lang yung binigay ng ECC para sa akin. Palaguin ba na sa tulong ng livelihood nila. Sigun sa tagapagtaram kan ECC Bicol, ngunya na taon pigse-celebrar ninda ang ika-48 nindang anibersaryo. Asin bilang parte kan selebrasyon, piglunsar kan sa indang opisina ang istorya ng pagbangon, programa para sa mga obrerong nawaranin trabaho o naging PWRD huli sa pagkakadiskwedo mantang nasa pagtrabaho. Ito pong programang ito na aming pong pinamagatang istorya ng pagbangon. No? Hinanda po natin dito ang maikling parang presentation ng mga benepisyo ng ating pong opisina, ang Employees Compensation Program under the Employees Compensation Commission dahil tayo po ay currently po 48th anniversary natin sa Friday. No? Nagkaroon lang tayo ng mas maagang selebrasyon ngayon para po lahat ng mga Bicolanong manggagawa o obrero ay aware po na meron palang ganitong benepisyo. May tema ang selebrasyon na 48 taon nang naglilingkod at umaagapay sa manggagawang Pilipino. Apwera sa pagtaonin pinansyal na asistensya sa mga nawaran nin income arog kang PWRD, bukas man ang opisina sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa iba pang serbisyo arog kang medical benefits, carers allowance, death and funeral benefits as in rehabilitation services. At yun nga po, nagpagawa po tayo ng 2 malaking photo exhibit ng ating government employee na na-stroke pero nakabalik sa trabaho at isa naman pong factory worker from Sorsogon City na may nangyari mga aksidente, naputol man yung kanang paa pero diretso pa rin at bumangon at patuloy na lumalaban at natulungan po ng ating programa. Sa pag-aprobitsar, kinakaipuan sa nang magpasiring sa saindang opisina asin duman tutukduan kan mga paagi ngani maging parte kan programa. And sana po marami pa ang makaalam na meron pong ganitong benepisyo. Ito po ay binabayaran ng inyong mga employer. So dapat lamang po na alam ninyo na merong ganitong benepisyo. Laom kan ECC Bicol lugod magamit sa tama kan lambang benepisyaryo ang sa indang mga pigpapaabot na tabang ngani dawa papano masusteneran kan lambang apektadong obrero ang sa indang urual daw na pangangaipo sa buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Lalaki gadan sa kasulo sa daraga. Asin bistuhon ng Bicolanong pambato kan Pilipinas sa SEA Games sa kawat na table tennis. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Lalaki gadan kan masuloan pig-aarkilang harong sa daraga. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Daina nakaluwas pa ning buhay ang 53 anyos na binistong si Dennis Dino matapos na makulong sa banyo kang nasusulong harong sa Barangay Kulyat, Daraga, Albay. Lunes ng hapon kan mangyari ang kasulo. Sigun sa BFP Daraga, pasado alas 5 kang maipaabot sa indang insidente na tulos man na narespondihan. Asin na ideklarar na fire out makalis ng haros sarong oras. Maswerteng day nakulugan sa kasulo ang kalibin partner ni Dino na si Glory Jean Lintoco na tiyempong naglilinig sa natad kan mangyari ang kasulo. Inabot po ining second alarm kasi suduang fire truck namon sa iling namon is hindi kakayanon, so hindi kakayanon kang tubig, kaya nagpadagdag kami ning responders sa kataning na mga munisipyo sa Legazpi and sa Kamalig. Sigun kay punong Barangay Luis Espejo na nagpaabot kang insidente sa otoridad, ini ang primerong kasulo na naitala sa sendang barangay. Yaon po ako sa luwas na may mga piglaran ko mga project. Nagkapawala ko sa barangay. Mga around 5:10 onwards. Pagkahapon, may nag-arapon sa pustanod ko sa mga taga-barangay na may sulo nga yakap. Sabi ko sa Purok 1. Di ang ginibo ko, nag-apod akong bumbiro, nagdalagan na digdi. Sa datos naman kang BFP Daraga, ininang ikatulong insidente ning kasulungon niya na bulan, asin ikapitungon niya na taon sa banwaan. Ang harong po naton, sigurado naton na aram naton ang fire exit kung saan kita maluwas just in case na magkaigwang problema arog kang kasulo. Pigkakarkulong lampas sa may kabangang milyon ang danyos kang insidente. Padagos naman ang investigasyon sa kung ano ang naging kausa kang kasulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pagmukna nin Community College sa Banwaan kan Santo Domingo, Albay, kasado na. Yan sa report ni Carmelo Balya. Ini ang magiging itsura kan Santo Domingo Community College sa Santo Domingo, Albay. Ang pagmukna kaani, dagos nang marirealisar matapos na aprubahan kan sangguni ang bayan ang propwestong ordinansa dapit sa pagpapatugdok nin Community College sa Banwaan. Kasuudma, Marso 14, ang ikatulo asin huring pagbasa kan ordinansa. Sa ginibong borutuhan, 5 sa 10 konsehal kan Banwaan ang nagpabor sa ordinansa, 4 ang day nag-uyon, mantang 0 ang nag-abstain. Ang alkalde kan Banwaan na si Jun Aguas, labinanggad ang kaugmahan sa naging resulta. Mayo manda siyang ibang kamauotan, kundi matabangan ang kasardayan. Para sa iya, ang community college na imumukna, syertong mapagian sa mga sakripisyo kan mga magurang bako sa nasaindang Banwaan, kundi sa mga pagtaraid pang lugar. Mamundo sa nadang isipon na may mga nagkapirang nagkokontra.
I was expecting for a unanimous vote na kasi I can't really imagine, actually I am somehow speechless, no. Sisay po with sa tama nindang isip, on the right mind, na magkontra Kisarupong Community College. Sisay. Actually I was called up by people sa taas, na mga friends na po sa taas, na nagugulat sinda that there are people who said no, na supposedly they should be the one as voices of the people, kasi pag konsehal ka po, ika po ang boses niya sa Sangguniang Bayan, they should be the one protecting this program. Kasi ako sa kuya, sabi, for the information of the public, bako po ini sarong biglaan na project. This was a project that was in the making for the longest time. Pinag-urunan mi po ini sa ELA, pinag-urunan mi po ini sa pagbigibo kang annual budget. So, Siring kan alkalde, ikinamundo man ni Konsehal Alfredo Balbin, otor kan ordinansa ang pagboto ni no kan apat nindang pag-iriba. Depensa niya, kompleto man sinda sa rekisitos. Siring kan feasibility study, certification of availability of fund, project development fund, asin ang 5-year institutional fund. Mga rekisitos na nakapalaman sa CHED Memorandum Order No. 32 Series of 2006. Kaya dain niya subuot masabotan kung taano tamay pagkontra sa kapwa niya mga konsehal. Inapot na ninda ang gabos na problema kan CHED. Kaya hindi sa related school na ining mga problema kan CHED na dahil kung nga sa indang masabutan, yaon na duman na dapat express na nida ang sa indang needs. Dahil ko lang kung alibay yan, ano pa ninda sa mga manifestation niya during the final reading na, they sinda masyadong sa CHED aware kang. Pero duman sa second reading, kung babasahan mo, duman ang panahon kang debate, amendments, gabos na changes kan mo yamo. So ginibo ka sa udma, most of the manifestation during the session is negative to the administration, to my ordinance. Kaya nag-flare up ako. So, being an author, ko yung pwede na yan, ilalabang ko yan, tas salak ka mo. Sa Facebook post naman, kan mga nagkontrang konsehal, nakalatag ang mga rason kan sa indang pagkontra, saro na ngani sa mga rason, iyon posibleng pagkakaigwa na naman in utang kan lokal na gobyerno huli sa nasambit na propwesto na pinahimutikan kan alkalde. there's no loan, wala pong loan. This is a budget ali po sa local government, ali po sa EDF sa 20%, ali po sa 2022 continuing funding. So we have a 7.5 million 2023 which is for the purchase of the lot. We have a 5 million building for the construction of the community college. We have another 2 million of 2022 na provided po para po sa lot, and another 3 million para po which is ongoing na po construction po sa San Andres. So let me be clarify ha. So pagsasabi nindang napigagamit bida sa loan, I'm sorry to say, sala na naman sinda. Dugang paniagwas, handa man siyang itaon sa iyang sarong taon na sweldo sa makakapagpatotoo kan nasabing aligasyon. Para sa grade 12 student na si Jazim, dakulang bagay na igwan ng community college sa saindang banwaan na makakatabang urog na sa mga kasardayan. Kaya pigpapasalamat niya ng gad na ini ang dikit-dikit ng mapupunan. I think po na ito pong nagibo ka itong nagibo kang nag-ordinance po ka itong pagpapatupad or pagbibuild kang community college. I do think po na maray na naisip niya po ito kasi dakulon po talagang matatabangan, like everyone po magkakaigwa po sinda ki option kung saan po sinda muya or gusto ninda mag-class. Kay Mayor June Aguas is continue po allocating ideas po na makakatabang po sa satuyang sambayanan po, and I hope po na mas mag-bloom and mas mag-usbong pa po ang Santo Domingo into a beneficial and more growing community po. Sa presente, igwa ng marching order ang alkalde sa iyang technical working group ngani dagos ng makomple ang gabus na kinakaipuhan sa pagrealisar kan sa indang community college. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Bicolano na kampiyon sa National Table Tennis Tournament, magiging pambato ka nasyon sa SEA Games. Bistuhon ta siya sa istorya ni Marian Manalili. Saro na naman na Bicolano ang nag-uli nin onra sa rehiyon. Siya ang 21 anyos na si Edward Imperial Valene, kampiyon sa katatapos pa sa ng 2023 National Selection Tournament kan Philippine Table Tennis Federation o PTTF Men's Division na pigkondusir kan Pebrero 22, sundo 26 sa Puerto Princesa Sports Complex, Palawan. Tubong Buraguis, Legazpi City ang ina ni Valene, mantang taga Franceman ang sa iyang ama. Istorya niya, 5 anyos kampuunan niya ang pagkawat ng table tennis, sundo sa nakahiligan niya na ang nasabing sport. I think many people doesn't really know how table tennis is, and it's a beautiful sport. I think everyone should try once at least, and if you try, just keep going and keep going. It's a lot of practice, a lot of dedication to be really good at table tennis. But I would say that at the end, it's one of the hardest but most beautiful sport. Huli sa hilig sa table tennis, dain na siya nagduwa-duwa pang magbalik kan maisiyan niya daa ang nasabing tournament. Ang ama ni Valene ang sa iyang nagsisilbing manager. Aminado ang Bicolano French athlete na bako madali ang inagihan niyang trainings para sa nasambit na kompetisyon. Katunayan, kada aldaw anong sundo 7 oras ang pigugugol niya sa pag-practice. Apwera sa pamilya, inspirasyon niya man ang mga tawong nagtutubod sa iyang kakayanan kaya determinado dagada siyang manggana. I need like a really good preparation to hope a good result for the tournament with all that conditions. The weather, how the process of the tournament, because there will be a lot of matches. So I did everything to be in the good conditions. Sa Mayo 5, sundo 17, gigibon sa Phnom Penh, Cambodia ang 32nd Southeast Asian Games Competition kung saan saro siya sa mga ipapadarang representante kan nasyon kaya hagad niya liwat ang suporta kan sa iyang mga kababayan. Beginning of May, there is the SEA Games in Cambodia. From, I think for table tennis, it's from 8th to 19th of May. So right now we are, I don't know, middle of March. So I'm gonna practice in France until 20th of April, and then I will go to the Philippines to practice with the national team and everyone before to go to Cambodia. Sa presente, nasa France si Valene ngani ipadagos ang sa iyang pagklase. Pigsasabay niya man ang pagtraining ngani mas magi panghanda para sa maabot na SEA Games. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Marian Manalili, Bicol University Intern. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!